Ухтаса «Милосердие» отсӧг сетан фонд пасйӧ новоселье. Кевмысян керкаысь котыр вуджис бур стрӧйбаӧ, мый юкис карса администрация. Ӧні фондлӧн эм уна выль позянлун. Кутшӧм, тӧдӧ Елена Хозяинова. Выль жыръясын эмбурыс абу на, но уджыс мунӧ. Йӧз отсӧгла шыӧдчӧны быд лун. Со Евгений Рыжников воис жӧ фондӧ отсӧгла. Кыптісны сьӧма ыджыд мытшӧдъяс. Воліс отсӧгла важ стрӧйбаӧ. Шуӧ, эм мыйкӧд орччӧдны. Во-первых, и просторнее, больше. Ну, и как находится ближе, ну, в городе. Жыръясыс ыджыдӧсь, весиг кухня торъя эм. Водзын пӧ сёянсӧ ковмыліс ваявны орчча кафеысь. Ӧні позьӧ веськыда тані ставсӧ дасьтыны-шонтыны. Здесь у нас будут размещены вещевая, да, как магазин вещевые, ну, вещевая помощь, да. Тані лоас регыд паськӧм видзанін, лавка кодь. Лоас торъя администратор, коді кутас пасъявны воысьясӧс, сетавны налы документъяс. Лӧсьӧдам жыръяс гажъяс улӧ, торъя жыр вӧчам паськӧм улӧ, мый бур сьӧлӧма йӧз вайӧны. Фондӧ вайӧны оз сӧмын выль паськӧм, но и важиникӧс тшӧтш. Но татшӧмсӧ мӧдӧдӧны переработка вылӧ, сыысь сьӧм воӧ фондлы. Теперь можно приносить такие вещи. Киссьӧм кӧлуйсӧ ми мӧдӧдам Ивановоӧ, сэні ставсӧ переработайтӧны, сетӧны паськӧмыслы выль олӧм. И миянлы бур, оз ков видзны кӧлуйсӧ да юр жуглыны, мый накӧд вӧчны, а йӧзыс пыр вайӧны дугдывтӧг. Нажӧвитӧм сьӧмыс мунӧ коммуналкаысь вештысьӧм вылӧ, но век жӧ деньгаыс тайӧ абу тырмымӧн. Отсалӧны бур сьӧлӧма йӧз, коді сьӧмӧн, коді эмбурӧн. Ӧні выльмӧдӧм жыръясӧ торйӧн нин ёна колӧны шкапъяс, паськӧм улӧ контейнеръяс. Фондын радӧсь быдӧнлы, коді шыӧдчас. Елена Хозяинова, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.